Үтүө күннээх ытык күнү тэрээһин кыттыылаахтара. Простыынан бу рабочий халаан үлэ кэлэн эрэр онно повар диэн бэлиэтиги мотукка повар бэлиэтин кэлбиппит эмиэ тирдигинэн Ефим Ефимович миэхэ ыҥырыы Тон Мария Егоровна диэн били мин өйдөбүлбэр Көстөр халайааччылар бааллар, тугу эрэ гыммыттар уонна биллэр куттар. Но көстүбэккэ сылдьан оҥорор хаам үлэтин оҥорор дьоннор бааллар. Мин көрүүбэринэ дьүөрү Мария Егоровна өлөр курдук. Бүтүн эрэ тылбааска үлэтэ, бүтүн эрэ ити мин саха норуотугар алдьархайдаах биир улахан тугу хаалларбыт оҕорбут киһи диэн сыаналыыбын. Тугу диир буоллахпытына, саха тыла иккис государственность тыл буоларыгар, нуучча тылын кытта тэҥ тыл буоларыгар улахан кылааты киллэрбит киһинэн ааҕабын. Онон бу бүгүҥҥү маннык тэрээһин буола турара наһаа үчүгэй. Маннык биһиги Түннүкпүтүн өйдүөхтээхпит, үйэтитиэхтээхпит, үлэ барыахтаах. Аны бэйэм өттүбүттэн улуус дьаһалтатын өттүттэн, депутаттарын өттүттэн куруук бэлэммин, этиилэр баар буолуохтарын бииргэ үлэлииргэ бэлэммин, үлэлиэм даҕаны диэн эрэннэрэбин. То бырастыы сумбур баатын эмискэччи баа киирэ аалбын, эмискэччи баа этин эрэбин. Онуттан өйдүөхпүн диэн эрэнэбин. Тылбаасчыт киһи быһыытынан били бары хайысханы барытын хабан үлэлээбит түгэн өйдөөбүтүм. Холобура ити Ветхай Завет диэни группа переводтуур тылбаастыыр группа киирэн үлэлэспитэ. Эмиэ интэриэһинэй баҕайы. Ити туспа туспа хайысха буолла. Итэҕэл игин. Ол кэнниттэн ити Верховный Советкэ түмэн үлэлии сылдьан делопроизводство эмиэ маннык саҥа сүүрээннэри киллэрээһин сахалыы сахалыттан нууччалыыга эмиэ переводтаабыта ити барыта туох баайы талааннааҕын кини ырааҕынан толкуйдуурун көрдөрөр диэн сыаналыыбын. Онон эппитим курдук үлэлиэххэйиҥ, үйэтитиэххэйиҥ, этиилэри барытын олоххо киллэрэн үлэлиэм диэн өстүгүлэрин махтал буолуҥ.